guarda che vista si vede l'ecco a fondo si vede tutta la valle qua e si vede tutta la vallata che va dentro guarda che spettacolare quel pezzo qua bellissimo bello davvero vedi che era da tagliare questa ma non c'è voglia di ruzzare ancora non c'è voglia di ruzzare ancora io sono arrivato a cura perché è andato a sussare si te l'ho detto io e qui a fiscicare l'altra volta bravo bravo grazie a tutti